Tiprasar 23 August edisi manmani sal edisi manmani salo ketar salo ang sini ago tola nisimi Dilli jora je pedal march ni bisintei fainai 9 tarik 10 tarik Delhi ni jantar mantar dornar na bajai te memorandum yapar na bajai je movement khai tongo movement ni bisintei dini ni kathar salo kathar gola tei ei jot ni kathar hamari te kathar hamzan tei Tripura ne haste ni jot ojamar na jot political party no ojamar na ei jot samaj ne ojamar na jot society ne ojamar na kaisa kobong mo ang kobong na bagay paijau khapang ni jot political leaders ro ang subjagya ang saimano ang mayong buya musa buya mopna buya norokano baksa sakang sinjo hinoi ang andolon khaimano norok sajagya baksa khakoy jolo jago norok khata koi di norno ke bunang overtake khai ang laiya aipano norok ane se leader kotor gyan gnang sijag rengjak sukjak phano norok samung tangli ani bagino ang yog yang ang sinjo phano ang sile sinjo jano aipano sinjo phano ang soba khai haino to nogo asugoi komori thangi to sugya ইংরাজি কখনো তমো দি থিওরি অফ সার্ভাইভাল ইজ দ্য স্ট্রাগল ফর এক্সিস্টেন্স জীবনে বাঁচার সূত্র হলো জীবনের জন্য সংগ্রাম একে থিনাঙ্গ তো থাংতনো নাকে চবা খাইনাই মা থাংনাই কপ্লাই থিং কেসে নথং আর চবা কপ্লাই নংনা নাंनाय গাং সিনজফানো চবাও কপ্লাই না বাগै টিপ্রাসার না মুথাंनार না বাগै आं চেষ্টা খাই দं ট্রাই খাই দं आं बेबाक माननाया कौया कियाबा पालन खांके मानिया इनिया सामुताम तंबा ang sinjo samsung jorte khaiman kake mayong sa joto palke nokar kake tangaile dok yogya pangaiba amone bagino ang joto no kobogo bubagrano kobokoro ke bubagrano kobokoro bobai kok salaimane no bano saharo aigi busubago tongo tao busuba hornai hini saharo bei phainai 8 tarikh no amon skangfan phaimana ipana 8 tarikh 9 tarikh 9 tarik 10 tarik dor nangpana 8 tarik ni simino boro dilio manjang nai hai taising porno bokol kai shahar ka dorang sana musliman ka aise ang to India national flag tei somo movement khayo India national flag tei movement khaiman karma ka India ni nagorik hisabe India o tonglina India o ki prasar thangnan odhikar tongo hane odhikar jatin odhikar joto bebak odhikar সংবিধানিক মোতাবেক যে মানানো অধিকার abo sini botongo amon bagai Indian flag tuyu ang kono political party ni ngai ini march khaya India flag tei si march khayo te as a Tiprasa ngai sang tini soba khayo amon bagai jot Tiprasa MLA tongai rono ang painai 9 tarik te 10 tarik ko paina bagai kobok jao ang sinjo na karsano ang soba ma khaika yogli angai non kana homa prathi aipano ang yok sok yang musungna bai yok na musungna bai ang sinjo pano mak khaika aipano tabok sini Tiprasa tabok 21 jona MLA tongo norok 21 jona MLA rok no ang kobok jau please ang to yathe lam kosto khainai himka ani loge gobangma borok rok himka gobangma borok rok suba horka jeng yathe kubai sing himka norok sul tabok chicha takar gangke ce sini dabino sini Tiprasa ne man thaino sing dini khana no manai thang haisi ang saimano sini bobagra te bobagra ne loge tongai MLA ro borok to jotono phainai kiaba borok jotono phainai hingpano bobagra te bobagra loge tongai ro phainai hingpano amoto kaisa party singnai India flag te jak te Tiprasa ngai jori soba khaina thanga ke to joto political party jara Tiprasa ni vote mane MLA nai joto noro phaina nang am bagai ang kobok nai IPF ni
MLA tei IPF tini mantri borok munang Sukla tei norok jara IPF tutunai norok bosobo phaidi jodi yongna musung kangke jodi yongna musung kangke ang kobongnai video tongnai sini mantri MLA rok tongo norok butti prasana yongna musung kangke norok butti ni otsobo 9 tarik 10 tarik ni sobo norok haijadi nono kobogo tei CPM ni MLA tongnai borok munang Jiten Chaudhary norok kobog jau no 10 tarik ni sobo norok haijadi norok jodi 21 জন MLA jodi phaikang kangke tei 28 jona MDC 30 jona MDC jodi phaikang kangke বাদ বাকি যত লিডার থানসাঙ্গে যদি দিল্লিও ফাইকক সবাই থাকে আঙাই সিনজনি কোনো দরকার করে আঙাই সিনজন কমাই থানাই কিন্তু নরক মায়ং মশা ফাইকাঙ্কে টিপ্রাসা তিনি চিনি যে মান থাইকে চাই তমানি টিপ্রাসার जों सासाङैनाय yok sama mannaय আর টিপ্রাসার yok sama man থাকে নরনো আমসেকে হামারি বড়র লুকুরো হামজাগানো আঙাই ডেভিড পুরাসিনো সেকেন্ড কাইসা নাঙানো বড়র বগৈ থানানি নরনন বড়র বড়ম রকমনাই কারণ norok MLA mantri position to ambagai norok kansake jodi takwaisa faidang request khayo takwaisa norok palke phaine ra agartala are Delhi bo norok sono dagare reflection kesi kendra sarkar tini omo importance reinai tini o dabi no purot khaine tiprasa hamtai sono rei rei thakse norok joton salay tiprasa ne bagi hamtai na ho ang sikam ini joton salayo bo hamya ini hari tabuk joton orang party ni flag bukre Indian flag si tiprasa ngai si ang fight bukayo joton fight thansa khainai chin tiprasa yok sama manai ar tiprasa no yok sama manu thane joton rok loge rei mali ang ke asukpane joton rok daga rei mali ang ke o tiprasa rok 23rd August 1984 Nishimi TTAADC Chengjagai Phaika Chini Samungen Kha Chini Hani Borok Rokni Hukumu Mukumuno Kuchugoti Shawui Hayungni Biskango Shini Mungranani Chini Katal Achai Songni Bagai Lama Kaham Senamai Borokno Rang Kahamni Shepruwi Thangmungni Bakhaktai Kuchugo Kasarui Telangnani Chini borok rokno shep kaham ruwi sak chukchak khlaiye do pharak rnani thanglai shuthani tei sak hamni shep kaham rnani tei obo hai kabang ma samung rokno tangai kuchugo telang thangnani bagai TTAADC songchajakha chung shuruo chini borok rokni bagai tai tini niyo kathar salo chung chini do phaham kraini bagai tei waisha samai tanglai phiro hambai